Tu kama? Oi. Kok ka pai, pai bana, jan pulang-pulang jo ndak? Basuruah den nyuci piriang tu kama lo kecek na. Oh iyo. Barasiah-barasiah di. Nga tu ah. Cuci piriang tu di sinan ndak buliah kama-kama. Eh, mintuo bae lah lalok. Kalau ndak barasiah cuci piriang, lalok di lua beko. Nah. Nah, tu ah. Deh, nasib lai. Itulah suahnyo kalau punyo laki patuah. Manyo pinggan tadi larian ado kuciang. Iyo, mujua awak balaki patuah, disuruah basuah pinggan nyo amuah, disuruah mancuci nyo amuah. Nah, tu ah. Duduak sinan yo. Kalau model iko babini bela perai je deh bini dek ko nak masuak ko. Pila sajak sahari den kecekan pai lah dah. Sabun ekonomi, sabun ekonomi tadi mah mintuo. Jo mintuo bayo-yo di situ yo. Lai nampak laki na sadang cuci piriang tu ah. Kalau ndak mau cuci piriang, beko nyo suruah lalok di lua. Pitih balanjo ndak ado. Oi, laki awak surang bagundiangan, muak den. Indak ado indak bagunjiang ko. Kalau dah ganggu, ya, tolong ni. Cubo idek badan. Mako jan pamalih jo jadi laki. Ambiak lah anak mintuo baliak. Iyo, bana, boleh talok dah babini. Oh, piriang tadi mah. Indak guno uda datang, ai maharok maaf di denai. Bia denai lai disuruah abang anak, bia indak salasai. Bia denai lai disuruah abang anak, bia indak salasai. Itu elok balaki adiak, batin den alah basingguang. Dek mananga den ka babaliak, den basuah piriang alah bantuak dayuang. Mangana lah kami adiak, den basuah piriang lah bantuak dayuang. Itulah suahnyo balaki patuah, mancuci piriang nyo amuah sajo. Kadang lah doso adiak tangguang, ndak karajo laki basuruah juo. Kalau awak iyo laki bini, saling manolong bakarajo. Awak tibo mintuo lari lah samo sajo lah jo anak, oh. Awak tibo lah mintuo lari, mau piriang tadi, Mak. Mak. Alah sudah mancuci piriang, kain tu cuci pulo. Di ma denai indak ka paniang lah makan nasi dek bini mudo. Di ma denai indak ka paniang lah makan nasi dek bini mudo. Uda mancuci piriang, denai di siko mangasuah sajo. Sudah iko kubalo kambiang, lah samo pulo den jo induaknyo. Anak banyak mintak balanjo, oi apak pamalih bana. Tolong turuik parentah ambo, kok iyo untuang ka dipanjangan. Tolong turuiklah parentah ambo, kalau untuang ka dipanjangan. Namuah den manuruik parentah, oi cukuik balanjo anak kito. Di mati indak ka ibo, apo parentah den turuik sajo. Hei, goyang. Hei, hei. Ina. Apo dah? Uda dak tolok dah ka ibo, babini. Indak tolok tu baa? Den bialah ka sawah jo ka ladang, karajo den kalau dak ka ibo, ko bere indak. Lai ado pitih balanjo. Iko mintuo ko mokak, ambiak piriang dek, iko bambiak anak amak, Mak. Ambiak pinggan dek. Oi Uda nan denai sayang, kamarilah Uda kini ko. Pandai Ina lah makan kanyang, kok piriang denai lah makan. Alah Ina lah makan kanyang, piriang lah Uda lah mambasuahnyo. Kok Uda kini ka makan, karajo lah kakok pulo. Lah rumik urang mandanga, ka Dawiro basiarah barumah tanggo. Mangganggu lah ketek bana den naiak ka balai, basuah cukuik sajonyo. Mancuci piriang lah salasai, mancuci galeh baa ado juo. Mancuci piriang lah salasai, mancuci galeh ado juo. Beletak belek duo sabun tu yo. Hei! Ado juo lai. Indah. Apo lai, Kak? Alah sudah cuci piriang, Kak? Minta tolong udah takah iko lah. Minta tolong udah takah iko. Mancari pitih udah. Ah, tu. Oh, maelo bauak udah. Iyo. Maambiak kambiang udah. Iyo. Baduo jo bauak. Eh. Baduo jo baruak bago. Iyo jo baruak dah jadi. Baduo jo baruak, eh. Ah, jan bakogah-kogah juo. Tu nak talok di udah tu, Bak. Ah, sorai yo, Bak, nai. Iyo, muak den. Iyo, sorai. Talok. Talok sorai. Talok sorai. Iyo. Indak. Indak. Lah sayang juo Indah ka udah. Indak. Tu baa lai. Sorai awak lai. Sorai awak lai tu. Iyo. Dek, dek mode itu bono, diak, diak. Agiahlah denai talak, indak talok sarupo iko. Palacok alah basiarak, hatiak basiarak corai dimintaknyo. Tiok ari alah basiarak, tiok basiarak corai dimintaknyo. Den bungkuian kain udah, baok pailah kasadonyo. Baliak maelo baruak den naiak ka sawah, nan kopi den dak talatak juo. Baa kopi nan ka talatak, ai gulonyo lai indak ado. Sudah iko tarimo talak, den dak anio jo urang panduto. Sudah iko lah tarimo talak, den dak anio jo urang panduto. Rancak den iduik surang, pado balaki den makan ati. Tolong dangakan kecek abang, rujuak lawak lah bak nan sari. Indak den naiak ka rujuak, bia den cari laki nan bujang. Alah payahlah den maumbuak, kini inyo lah bacewek jo urang. Nah, maaf anu tadi. Ndak. Maaf jo urang, ah. Indak jo urang. Pailah lai. Pailah lai, kalau babungkuian kain tu, pailah lai, ajo lai. Kama amak lah mati, apak dak lo ado lai. Kok kama ka pai ko, ah, di pasa tu gai lalok. Aduh. Banyak tampek lalok di pasa, alih jo koran. Tu bantuak urang gilo ni. Bialah, udah kan juo gilo mah. Ah, gilo bini. Gilo babini. Oke. Marasai kalau gilo babini kan? Oke, nah. Iyo dah. Manyabuik gilo babini, mancaliak ka tukang saluang. Apo mukasuik udah? Ndak, eh. Ah, deh. Atau bau, atau bau. Dek mancaliak nan gapuak tu, ah. Nama gua? Lah jaleh ekonomi sabunnyo tadi raso parfum Korea. Ah, itu. Parfum Korea. Dek mamak cubolah danga. Lah dari tadi mamak. Mak Ison sabana gilo. Iyo. Adiak tu indak gapuak bana. Ah. Talabiah gadang pado puso. Eh, nan ma sabantuak puso ko? Ah, tu, ha. Nan ma? Tu. Dak buliah bantuak itu doh. Baju bungo-bungo. Dak buliah bantuak itu doh, dikatuak tu udah beko tu asai. Oh, mati wak deh. Lah bantuak sumo dari Cino. Alah gulai. Alah gulai. Apaan sih? Apaan sih? Bahasa Indonesia ndak luruih apaan sih? Urang kerair lagi dah. Kerair. Kerair udah tahu urang ka. Oke, hati-hati dua YouTuber. Kameramen Rangga dengan Bang Cecep. Bang Edi Cecep. Cecep. Pimpro Luak Nan Tuo, Batu Sangka. Ha, Batu Sangka.